jatno no lamsogo chin joranis no nai tongnai takuk tai bukuk chongno ge jeng tini om hai kaisa mangfliti faika belaino khas sajangnai hini mano jeng jotno asai faikangke jeng jotno saimano chini mafa hanjangnai rok tini chini mafa hanjangnai rok gori hingke jeng busuk laibo duku kosto jeng jotno saimano thik tini om haikeno jompojola rungno khlawo jeng khorsa choraiman faika tini o jaga khela khlai tongmani jorao o choraini mafa hanjangnai rok gudukma salromoi bono yakri thangka hingke jeng boni sinimuro kisna layano acha manai nini mung sagari Bisnath Deborma nini kami koloni nini mafa hanjangnai rok tamungoi o sungsarno yakari thangka sagari siwarjagoi nini ma daskang thai nini babu ama nini ma nung nini ma no no nugrukha nugrukliya gening nini babu no no nugrukha nini babu thimani besu bosor khana ek bosor nini ma thimani ke balukha tabu nung porarok lekharok pori tongo bo class class 3 wo bo school koloni school acha nini sarto chongno saka nini je mafa hanjangnai rok goroi engoi nono ri kutung rok pai rok mani abo ke nini sarok nono chudu chubawo tai nono saborok chubai tong tabuk ningke nung tabuk nini ma bu goroi nini baba bu goroi nung saborok bai tong khatabuk ni nana songbai gini nana songno kuno jora rogo kutuk kutugo ge nung tabuk nini age nung biang tongmani yang babun para ani babun para ba jaga iko bansia yang jompunya ge tabuk ge ni nana songbai yang tongin kata jompui koloni wo ge nung tabuk lukurok no nung lekha pornan musungna nini school thanani bagai nini school dress rok koroi nini je nini o yakap hanjangnai rok juta hanjangnai rok bo belaina hamya tei nini o je kamsli rok bo belaina hamya tabuk nung lukurok no tam kok rok kecana mucung ano chuburdi lukurok ne iko chumusung nono suba sukhane mucung tana ge nini nukhungo je nini babu song thui thangmani seiwar jangmani yagulo susi rok rojakni babu kaini rojakliya kaini rojakmayan bagai thui thangga tana gini nukhungo kebo MLA montri hanjangnai rok thoi thangka thangya na khobor da khake nung borok no nin nong borok rok khaimaya norong ni phone number rok to jotong phone koroi ge nung bai malaina ningke jeng bahai rok malainai ko ani parok phagin ke malai school phone phagin ke malai na school na nini madam songrok no sidi sinigo nini madam ni mung tamo sonja tongo suli tongo ge dokho ge sonji tongo acha ge tabu jeng buskang ni salogo nono suba phainani ke nini madam songka jeng malaioi nini nukhungo jeng phai nono suba phaini buchika ge tabu o je khnai asu kolok mangi tongkhanung nini rangpu sorok green bagai khnai rok raimi na jeng nono tini khnai rok rai kalangnai do nini je o khnai rok no rawoi nung school ogo kaham no thangnabla thango ge je tini nono o jaga nini sar khorokja nono tei phainai bo khe nung bai malamen busuk rok balokha bo malina koi bo sorok na bo solai simaliya bo sokai khona ang simaliya ta ge tabu nini je mafa koroi asu kosto o nung lekha pora khainan rok nini kosto rok dong inya nini nana song kaham subai tongnabla subau na ge nung bui hai khela rok thna do musunggo ge nung bui hai hostel lok tongna do musung na ge khajani takuk tai buk chong norok khana je chini nin mungtamo Bisnath Deborma ni khuktai ge jeng obo koinai tipra hasni lukurok khaganang maiganang kwbangma tongo norok tomung no chini kukui puya manai
chini bisina debar mana norok chubana muchung khangke skino norok GPay number rok rijak nukhuna norok a jaga thangai chubadi chung buskangni salni jorao chung bono je mansak chung juta kaisapa nungthung sut kangsapa nungthung ri kangsapa nungthung chung bini nukhungo phai chung chuba phainai chung obaikano tini bo bini khnai rokno chung rari klangnai narokno chung bini khnai rama rok chung narokno phunugano ge paithaka ngomong koine lukurokno tomung no norok bono phai chuba phaino muchung ke bini kamingka jompoi jolani thik TSR kem hingke joton saimano a jagao buri phang kaisa tongano a jagani thik kuatar ganaro chini tabuk orientation school kaisa tongano ayang tui thangkangkeno bini kami a jaga phaino rok chuba phaimano puya bisna debar mano ge chung buskang salo chung je mansak ani thrutui ang bono chuba phainai chini manaino ge choyakari nai tongri norok om haikano chini manaino tomung norok chubana muchung khangke skino norok number jak nukhna a jaga thangi norok je norok ni chubana muchung mani chubai mano chung bono buskang salo chung busuk jartai bono chubai man chung nayano chung kha sawo chini ma phanjangnai rok tini om hai asuk chugya jarao bono yakarei tini bui hai bobo tini ri kaham chumna muchungo kaham chana muchungo berena muchungo tini phiaba bo a tali khana toima tongya tam hingke bini ma factory ni bagai tini bo belai no chugya tini bini sar o jaga chung bini dukhu kosto no chung sai khnarika chung tongoi malaya bini dukhu kosto no khnawoi chung tini je mansak chung bono tini khnai rai kalangan no chung thaileka ge nai tongli norok chung jang bon tini khnai rai kalamani tabung ke bono khnai rari rekha tabuk taibo sala naithoka ge nang tabuk khela thungni sidi do hani